الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. ЧӀужу ячиналда тӀасан. Гьеб кин абизе бокьун бугеб абунани, диналъул вацал, чӀужу ячин суннатаб жо буго. Адам гӀалайгьиссалам авараг Аллагьас ракьалде виччаралдаса нахъе нилъ руччаби рачунеллъун бихьиналги, росабазе унеллъун руччабиги Аллагьас гьаруна. Адам гӀалайгьиссалам ракьалде вачӀараб мехалъ, гӀажаибго рахӀат хун вукӀанила цо жо камаравлъун. Щибдай жинди камун бугеб абунги лъаларого, рекӀел гъейги гьечӀого. Щайдай жив гьадин вугев абун, киб бакӀалда жиндир гьаб гьелъул гӀорхъи бугеб, кидадай жинди цо гӀодо биччай лъугьинайилан абун вугеб лахӀзаталъулъ Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун ХӀава эбел йижула. ХӀава эбел йижараб мехалъ гъосда ракӀалде кколеб буго, гьаб букӀун буго жинди гӀоларого букӀараб жойилан абунха. Гьедин, гьанже гъой ХӀава эбелалде гӀагарлъизе гъов лъугьараб мехалъ, ХӀава эбелалъ абулеб буго, нилъеда гьоркьоб гьечӀогури, нилъер кӀиязего, нилъ цоцазде хӀалаллъулеб щибго жойилан абун. Гьанже Адам аварагасул букӀараб, гӀалайгьиссалам, букӀараб ургъелги тӀаса ун, гьеб мехалъ тирхакӀичиги бачӀун, черхалъул чӀаголъиги бачӀун вукӀуна гъов. Гьанже Аллагьасул рахъалдасан вахӀюги гьабун абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салават битӀе, анкьго нухалъилан абун хъвалеги буго гъоб, гӀалавиясул тӀехьалдаги буго гъоб хъван, 11 нухалъ битӀе абунги буго, 13, 15 нухалъ салават битӀе, гьеб салават гьезие Аллагьасул рахъалдасан бугеб, кӀиязда гьоркьоб бугеб никахӀилан абун абулеб бугоха. Гьедин, диналъул вацал, нилъеде щвезегӀанги рачунеллъун ратана бихьинал, унеллъун ратана руччаби. Ва амма, диналъул вацал, гьанже гьеб жо гӀаксалда сверулеб буго. Кин бугеб абунани, жакъа чӀужу ячине бокьарав чияс ячуней йиго чӀужуха. Гъолда гӀейги гьабичӀого, гьанже гьасие бокьулеб буго балъго цоги чӀужу ячине. Гъолда гӀейги гьабичӀого, гъосие бокьулеб буго цоги балъгоги ячине. Гьанже гъов нилъер диналъул вацас цо чӀужу ячараб Махачкалада толеб буго цо лъимер. Буйнакскиялда толеб буго цоги лъимер. Каспийскиялда толеб буго цоги лъимер. Живгоги унев магӀарухъ. Гьанже дун пакъир хӀинкъулев вуго, ой, рокъое йигей тӀоцебесеб лъималазул эбелалда гъоб лъаладайилан абун. Жеги дун хӀинкъулев вуго дир росдал цӀарцин бицине. Мун кисайилан абураб мехалъ, дун пуланаб Хунзахъ районалдасайилан абулеб буго, ЛъаратӀа районалдасайилан абулеб буго. Жеги дие бокьулеб буго, ой чӀужу ячунеб мехалъ, гъозул эбел-инсудаги гӀагарлъиялдаги лъачӀогоги ячине. Гъодин рачараб мехалъ питнаги цӀикӀкӀулеб буго. Инсуца лъималги рехун толел, щай дида кӀолеб гьечӀо дир рокъор ругел лъималазда аскӀове гъой чӀужу ятӀалъаниги гъоб лъимер бачине. Гьебищ шаригӀат, гьебищ аварагасул нух, гьебищ руччаби рачилан абун нилъеда Къуръаналъ абулеб жо? Дунгоги хӀинкъун, чӀужуялъулъаги хӀинкъун, гъой ячарай пакъир чӀужу, гъолдаги балъго гьабун кисаниги бицичӀого, телефоналъул номералги хисун, гьудура гьарун, гьани гьарун лъималгун рукӀун, гьелъ нилъ шаригӀаталъул хилаф нилъеца хӀалтӀизабулеб буго. Нилъер хутӀараб лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракатги лъолеб гьечӀо. Гьелъ абулеб букӀана гъол чӀахӀиял чагӀияцаги, гьеб мехалъ гӀалимзабацаги, нилъер обществоялде щун гьечӀилан абун. Дун вукӀунаан гъоб ГӀали-хӀажияс абураб букӀа, цогидаб букӀа, гьазаб жо щайдай абулеб бугилан абун. Гьанже бичӀчӀана гъоб. Щай абилареб, пуланав чияс чӀужу ячуней йиго кӀиабилей чӀужу, гъолда мун кисайилан абураб мехалъ, жив ЛъаратӀасайилан абулеб буго, Шамил районалъул чияс, жив Хунзахъайилан абулеб буго. Гьанже район лъараб мехалъ мун кисайилан абураб мехалъ, гъос абулеб буго, КъахӀиса бакълъухъа ТӀелекьа вугилан абулеб буго. Гъолъул хӀакъикъатги бицун гьечӀо. Гьанже гьабураб лъимералъида эменги лъалеб гьечӀо. Гьаб къагӀидалда хӀабу-чабуралде гьаб жо ккезабулеб буго. Гьелъ ячунев чияс, диналъул вацал, жинда бажарулебги батанани, чӀужуги яче, гьеб мехалъ лъимерги гьабе, гъор лъимералда эменги лъай, эбелги лъай, гьанихун вугев вацги лъай, гӀагарлъиги лъай, гьелъ Гьеб мехалъ бажарулеб батани. Бажарулареб батанани, шаригӀатги махсараде ккечӀого, гъой чӀужу ялда аскӀоб дуца гьабулеб жо, я дица гьабулеб жо, диналъул вац, дир эбелалда, дир яцалда, дир ясалда аскӀоб гьабизе бокьилищ? Гъоб Аллагьас нилъеца гьабураб жо нилъее нахъ босунги бачӀуна гъоб. Дир яцалъе гьабизе бокьулареб жо дица чияр ясалда аскӀоб щай гьабулеб? Гьелъ абила дица, диналъул вацал, къокъ гьабун абунани, жинда бажаруларев чияс гьеб жоялде хӀетӀеги бегьуге, галиги тӀамуге. Гьеб жо питна буго. Лъималазе эбел-инсул тарбияги букӀунареб, васасда батаниги, ясалда батани эменги лъалареб, гьеб мехалъ лъазе ресги гьечӀеб, гьудул-васайила гьанисайилаги абун, гьеб къагӀидалда гьеб жо гьабун, гьеб жо нухда унаро, диналъул вацал. Гьеб жо нилъеца гьабичӀого тани лъикӀ букӀина. Напакъаги кьолареб, гьеб мехалъ тарбияги кьолареб, гьай чӀужуял изну кьечӀого гъойги унареб, гьаниса изнуги щолареб, гъой ине ресги гьечӀеб. Гьеб жо нилъеца шаригӀаталде кутакаб гӀайиб чӀвалеб жо буго. Цогияс абулеб буго, балъго ячехайилан абун. Балъго дир яц ячине дие бокьинароха. Я дир яс ячине бокьинаро. Гъоб абулев чиясе бокьиладай? РачӀаха гъоб балъго яче абулев чиясул яс ячине дица, я дуца. Гьеб жоялъул магӀна щиб? Гьанже гъолъул цоги кколеб буго жо балагье шаригӀаталда жаниб, диналъул вац. Дица дидасанго мисал бачина. Жакъа дир яс балъго ячун ятана пуланав МухӀаммадица. Гьанже дидаги лъалеб гьечӀо щиб жо, дирги чӀужуялдаги лъалеб гьечӀо. Гьанже дирги чӀужуялъулги пикру кколеб буго пуланав АхӀмадие яс кьезе. Дов МухӀаммадилъулги яс дица кин кьолеб? Гьанже гъой ясалъги абизе гъойги хӀинкъулей йиго, дов дур цин вугев хӀалихьатги хӀинкъулев вуго, гьедин чӀужу йигилан абизе, ячун досулъуйги чӀужу жакъа цӀарги тӀамун, гӀиддаги тӀубачӀого гьав чиясе кьолей йиго. Дида дун пакъирасда лъалеб гьечӀо, дир чӀужуялдаги лъалеб гьечӀо, дир яс росасда гьитӀин. Дица яс гъуе кьолей йиго, дов чиясул гӀидда тӀубан гьечӀо. Мехалъ гьабаалда магьарищ бегьараб, гъура гьарурал лъималазулищ щиб ккараб, хӀабу-чапур, ячунес бихьинчияс киниги тӀатунги яче, лъималги хьихьи, ячунарев чияс хӀабур гъина бугеб шаригӀат. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.